Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn walɛ cäŋ kɛ 18 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban lat ca lat ɛn ɣöö nɛnɛ ca yio̱w warɛgani ti cuɔp kɛ million ti kur da̱ŋ diɔ̱k ca kɛ kɛp ɛ dec ni Rapid Support Force. Kä yio̱w tɔ ca lat ɛ wa kɔŋ ni naath kɛ kɛ rɛy wec kä Sudan, ɛ jɛn da̱a̱n banɛ kueŋ piny kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn, banɛ cu rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Ce̱tkɛ min cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö ci nɛy tin cɔal kɛ Rapid Support Force cikɛ yio̱w warɛgani ti cuɔp kɛ million ti kur da̱ŋ diɔ̱k, ci kɛn kɛ kɛp. Million ti kur da̱ŋ diɔ̱k Sudanese pound ɛ tɔ̱ ca kɛ kɛp ɛ kɛn rɛy wec kä Nyala, ci kɛn kɛ kɛp. Wec ɛ cɔal i̱ Nyala mɔ jɛn gua̱th dan wä kɛn kɛ kɛp thi̱n kɛ wä kɛn yio̱w ti kɛ yio̱w ti kuan a la kɔk kɛ kɛ nɛy ti kɔn la mercenary kɛ wä bikɛ ko̱r kulɛ wä tɛr. Kä ko̱r in tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö thurbil mi ci thia̱a̱ŋ kɛ yio̱w ti ŋuan, yio̱w warɛgani. Ti ca print kiɛ ti ca rialikä ɛ nɛy ti go̱r kɛ ɣöö dee kɛ economy dee kɛn yar rɛy wec kä Sudan. Dee kɛ kök ŋɔaani, dee kɛn jakä ja jiäk kiɛ dee kɛn jakä ja bä wä nhiam kɛ ɣöö ti kɛn kɛ yio̱w ti yär kɛn kɛ jɛ. Kiɛ dee kɛ naath dee kɛn kɛ kɔk kɛ ɣöö bi Sudan bɛ kulɛ wä jiɛk. Ci Rapid Support Force ci kɛn lat ɛn ɣöö lo̱ŋ nɛ ɣöö bi kök bɛ ŋɔaani bɛ wä nhiam kiɛ bi economy wecda bɛ jiɛk. Ɛn tämɛ lɛ nɛ lo̱ŋ kɛ ɣöö bi nɛ wec kɛɛliw bi nɛ gaŋ kɛ tin kɔn tin jiäk tin nöŋ kɛ thi̱n ce̱tkɛ drug ni kiɛ wal ce̱tkɛ taap kɔaŋ ti di̱t tin kɔn in nöŋ rɛy wec tin ba naath bɛ kɔk kɛ kɛ kui̱ ko̱r. Ci kɛn lat ɛn ɣöö ci nɛ go̱r ɛn ɣöö bi Sudan bi na ŋot kɛ mi yar kɛ jɛ gua̱a̱th ti nɛ ko̱r ɛni. Kɛn drug ni kiɛ taap ti di̱t ca kɛ nöŋ kä la ka nöŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p Darfur. Kɛ kui̱c mɔ la nɛ ka kɛp mi ca kɛ nöŋ kɛ ɣöö gaŋ nɛ wec Sudan kɛ ɣöö ca ti jiäk dee ca bi lat thi̱n. Tëë kɛn yio̱w tin kɔn in la yio̱w warɛgani. Yio̱w warɛgani kɛ yio̱w ti ya print kɛ kɛn ca kɛ print kɛ ɣöö bi ba yɔm mi go̱r kɛ jɛ ka̱m kɛ na la cua rɛt kɛn kɛ ba cu ka̱m na. Nööŋ kɛ la warɛgani kɛ ɣöö ca bi kul ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn kɛ yio̱w. Ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɔ kɛn kɛ warɛgani ti ca print kiɛ ca rialikä. Kɛ yio̱w ti kɛ yio̱w Sudanese pound tin kɔn tin ca ku lat ca kɛp rɛy thurbil mi di̱i̱t mi ci thia̱a̱ŋ. Nɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan in kɔak na kɛ jɛ ni tin kɔn in wa ko̱r wa jɛ tɛr ɛ wec kä Sudan. Ɛ jɛn mi mɔ ci Sudan ci ko̱r ɛ cɛ thuk. Kɛ ɣöö kɔak na kɛ yio̱w te ɣöö ko̱r wi̱i̱ tɛr. Kɛn dee ni Rapid Support Force kɛnɛ dee ni tin kɔn in la dee ni Sudan tin kɔn in te ko̱r. Guäthnikiɛn diaal ca la do̱ kɛn kɔk kɛn kɛ na. Ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛ pay wä ca nɛy ti South Sudanese ca kɛ kɛp rɛy wec kä Sudan. Alo cikɛ wä ko̱r, ci ji̱ South Sudan ci kɛn lo̱k nɔmɔ, kɛn nɛy tɔ̱ cikɛ nɛɛkɔ kiɛ cikɛ ni pinyda. Kɛ kui̱c ɛmɔ thilɛ nɛy lua̱ŋkɛ kɛ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ kɛn Sudanese ni, South Sudan. Ko ɛn ti ti ci kɛn gɔw. Ɛ jɛn kui̱ ɛn anɛn gua̱a̱th mɛ yio̱w ti kɛ ti ca print, ko ba nɛy ti tɔ̱ ba kɛ jur la mercenary ni ti wä ko̱r. Kɛ yio̱w ti ŋuan lɔŋ yio̱w ti 300 million South Sudanese pound kɛ yio̱w ti ŋuan. Ɛ jɛn la dan yɛl ŋɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ci kɛn la ɛn go̱ ci kɛn kɛp ɛn thurbil ɛmɔ. Ɛn tɛmɛ ci thurbil ɛmɔ ca ji̱ kɛ diaal ca kɛ kɛp nɛy ti kɔn tin ca yio̱w ti ca kɛ nööŋ. Kä go̱r kɛn guäth in kɔn tin te nɛy tɔ̱ thi̱n bɛ gua̱th kɔn la ka print thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, ko ba lɛri tin kɔn tin nööŋ kɛ ba kulɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in dɔ̱ŋ dee kɛ liŋ jɛ. Kɛn ɣöö dee ko̱r dan te rɛy wec kä Sudan dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Ŋotdɛ kɛn kɛn tekɛ mal kamnikiɛn. A jɛ lɛ dan yɛl ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban lɛni jɛ kä mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.